Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Lucas Kapitulo 6, versikulo 36. Masapol ama nangaasi kayo, akas kani amayo ama nangaasi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adto ti tiyaan na nagrasya. Agtsaa kayo pa'y. Kabayatan ti panagpainit yo dito'y terasa. Oh, nagsinaay kayo manen iti naunag. Sakit nagadayo manen ti turong dagiti matayo. Dagiti anak ko, di idak pa'y malagip apasyaran. Kaano la day di naudi apa nag-awid da. Idinatay day di amada. Sipod ditan, saan da ko na malagi pasarungkaran. Ala, bayan yun, Nanagrasya. Padasan tayo manin ida akontakan. Naragsakak lata, Marta. Gaputada kayo a pamilya na nga si kanyak. Inayabandak dito'y balayo, amakipagnaed ka na kayo. Wan ngamin, agmay-may sa kayo iji balayo. Kandiyon ka ba alang timanggad para iti kaninyo? Agyaman na, tanakasaysaya at kayo akaaroba. Kasta ti agkakabsat iti apo, Nana. Agditinulong kan akikinaasi. Sapay kuma iti Diyos, tabindisyonan na kayo, Marta. Siya kung ti aglaba kadagiti nagmurngan nyo, Lola Gracia. Siyak, jak amo ti aglaba. Isu asaan akon at tumulong. Anya asaan? Naskan asursurwam ti aglaba, ading. Naglamin ti danom. Ay, unay kayo napok. Ay na, di yu pa kadanagan dagiti nagmurngak. Siya kung ti aglaba. Kabaalak pa'y mat. Dakamen kini ading ko, Lola. Sige, Lola. Tumulong aklangan. Tapno maragsakan kayo. Anya? Naragsak kayo kadi? Nutulungak ni manang ko amangila ba iti kawasyo, Lola? Ay, wala apok. Ti trabaho, nasken a pagtitinulungan. Ngam numay papan iti kawas ko. Syaklatan, ti aglaba. Datayo laangan atalo, Lola. Intayon, aglaba. Sige, Lola. Intayon. Hello, Ariel. Agyaman na kontak ka. Kasarita na katiinam. Mabiit lang, ha? Nana, ato ti cellphone. Hello, Ariel, anak ko. Hello, Nanang. Kailiw kayon iti kabsat mo. Kumusta kayon? Awan pagdanagan nyo kanyak. Kumusta dagiti apok, anak ko? Kayat ko kumamot ida makita. Awan oras, mita. Busy kami nga gasawa iti trabaho. Ay, sige, anak ko. Basta agan-anad kayo lata kuma. Sige, kastapay. Bye. Bye, anak ko. Nana, aglulwa kayo? Ay, naragsakak kami. Tanakasaritak ni Ariel. Ang sayang, tagap-apura. Iso adi kam nakapagsarita, itinabayag. Tinaskan, kat nakasarita yun, Nana. Ngambayan nyo, i-text ko ni Ariel, nga umayda kayo kumasarungkaran. Kastamatan ni Carla akabsat na. Ay, agyaman ako unay, Marta. Maasyanak at talaga kanina na Gracia. Saan man la sarungkaran dagiti anak na. Wan narod bagat. Kaasimat. Ay, nagrigat gayam no mataanganan ti may sa atao. Marigatan iti panagbiag na. Wan nga, Rod. Ay, di dala pampanunutan. Ano awan dagiti dadakkel da.
Awan damat dito'y lubong. Dagiti naganak dati ng papaadal kadakwada. Aging gaan nagbalinda a profesional. Sa ita, taadan pamilyada. Linipat dan ti inada. Ay, intun kaano asarong karanda. Intun maysan abangkay, akas iti amada. Ay, huwag nga rod, lakay. Ay, ngamsapay ko ma. Tamalagit damat asarong karanti inada. Tadikat kaasi, akanayon ama ililiw. Hello, Carla. Agyamanak ta sinong batam ti awag ko. Juan, apay? Pagyamanak, ta saan kayo ang nagsukat iti cellphone number yo? Numabalin. Umayo ko masarong karan ni Nana Gracia. Gaputa kanayon ang maililiw kada kayo. Ay, unay mo't day tanabakat. Nakaar-arte. Kasta ti sawam iti mismo nga inam, Carla. Akanayon ang maililiw kada kayong agkabsat. Anya ka aklase nga anak, Carla. Awan ka di asim iti inam. Pinadakkel kan pinagadalda kayo. Sa itataad ng trabaho yo kan pamilyayo. Lilipat yo ti inayo. 5 atawon tinapalabas. Sipod na tayday di amayo. Nga isumatin na o di apan nakakita na kada kayo. Mano ti ka sa pulam? Ibagam, tay patulod may adagos. Nagmalas mata ni Nana Gracia. Tada kayo tinagbalin nga anak na. Sige, kukamla ang takwartam, Carla. Bye! Marta. Hani, ada kayo gaayam di tasid, Nana Gracia. Bayamon dagiti anak ko, malasang ko. Saan mo latay dan ngaw-awagan? San abale? Adda kayo mat a pamilya amang ipatpatag kanya. Wan, Nana Gracia. Adda kami amang ipatpatigkan ka. Maala, di ka nagsangit akasta, balasang ko. Masyanak lang amin kada kayo, Nana. Kailiw yun dagiti anak yo. Ngam di da kay man lama ipaayan iti oray may sangal daw amang sarungkar kada kayo. Saan abale? Anya ngay nga road, no talaga nga awan oras da. Saan tayo idan apilitan, balasang ko? Nagpintas da iti balayo, Nana Gracia. Sayang lang, taawanin nagnanaad. Di mo mo't gamin kayat nga agnaedak ta dito'y balay, May. Wan anana, taamang ano anya ti mapasama kada kayo. Kas idi, mas daawak taapay adi kay rumrumwar. Tagayam, masaksakit kayon. Iso nga impanda kayon iji ospital Imbag at atrangkaso laang. O, kasanon ngay no dakdakas pa'y tinapasama kada kayo. Balasang ko. Iso amas kay kayat kung agnaad kayon iji balay mi. Tas sa anak matla makain na amang pampanunot kada kayo dito Saan na bali tasar-sarong karan tayo lataday ti balay yo. Kan kanayon tayo mat nga umay dalusan. Ay, nagsaya at kayo nga agasawa, Marta. Kasta manin ti ibagayo, Nana. Nana Gracia, naisimpa kong ti agtadtad abubong ti balayo. Saanan ang mabasa ti unag no kasta nga agtudo. Agyamanak, Barok. Inlansak mo tendag iti tawa. Tapno saan alokatan ti angin no agbagyo. Sige lakay. Kita amlatan no anya tinasayaan. Kaya't ko mga ipasukay da ito'y daga, Greg. Asino nga'y timang sukay. Katadamot na talgad at trabaho. Nana, diyak kaya ti makibiyang iti dagayo. No adaman naskan amang sukay, awan sa bali, no saan adag iti anak yo. Sayang ngamin ti daga. Nana, no sukayak ti dagayo, amangan no adan turong sa aparikot. Kan nakababain kadag iti anak yo. Awan, maawatan ka. Mabainak lang amin kada kayo, Barok. Ngamin, papakpakanak latan kada kayo. Katawan pa'y maitulong ko. Inbilang da kayon nga inami, Nana. Isuadi kayag sao iti kasta. Greg, lakay. Imawag ni Ariel. Tilalaki nga anak ni Nana Gracia. Kunana nga umay da kanu sarong karanti inada, kat inton umay alawas.
Nasayaat no kasta. Saan ko kanu nga ibagbaga kanina na Gracia? Tapno masorpresa. Ala, isaganaan tayo dayta. Dalusan tayo jay balay da. Tapno na dalos lata intun agawid da. Uwan, lakay. Apok, nakasagana kayo ka din na mapan makimisa. Wan, Lola. Wan, Lola. Ala, urayan tayo dana ng kantatang yaw, tain tayon. Amoyo, Lola Gracia? Ikararag kun to jay simbaan, asapay la kumata sa rungkaran na kayon, dagiti anak yo. Sige, kastamat ikararag ko, manang. Apok, Iti na minsan ngamin, ket nakita kayo anak kalidliday, Lola. Ket amok, kailiw yun, dagiti anak yo. uwan apok, kailiw ko idan. Katda kayo adwa, Cindy, Daniel. Laglagi po nyo kumaday to nga ibaga ka. Anya dayta, Lola. Nga uray addan to pamilyayo. Saan nyo kumaalip-lipatan, dagiti dadakkelyo. Wan, Lola. Saan la akwarta ti importante. No di ka, ti ipaayan yun to, dagiti dadakkelyo iti oras. Ama kalangan nyo ida. Wan, Lola. Takas kanyak, kailiw ko unay dagiti anak ko. Ngempulos at idak malagip asarong karaan. Pagyaman aklaangan iti Diyos, taadda kayo amang liwliwa kanyak. Aday ta, Nana Gracia. Nakaluto tayon diti balay mo. Ay, basta awak man. Taapay adito'y tayo balay ko ang nagluto. Kun, ado tilinuto tayo. Uwan, Nana. Ngamin, saan kayo mo't nga agnana diti balayo? Iso ana panunot mi kan ni Greg, adito'y tayo manmat nga agluto? Ay, agyaman na kada kayo nga agasawa. Ne, addan dagiti sa nga ili tayo, Nana. Ha? Sino ti bagbagama sa nga ili tayo? Ay agyaman ak anak ko. Agyaman ak unay ka na kayo. Tanalagip dak asarong karan. Nakaragragsakak, anak ko. Pakawanan da kami, nanang. Di kay agdanag, nanang. Takanayunan minti sumarong karkada kayo. Nakaamiris kami ka ni Ariel. Kat pagyamanak ni Marta, taisutin ang lawlawag iti panunot ko. Kat husto amin nga imbagana. Nanang, pakawanan da kami, ha? Tinaskan ita, kat nakita kayo, anak ko. Naragsaka kon. Napagsaritaan mi ka ni Ariel, nga ikanda kayo iti gatad. Kas katukad iti panangay-aywan nyo ka ni nanang. Saan kami nga agpabayad, Carla? Ha? Ngam apay. Asino ko mati agtitinulong kan akikinaasi, no saan ada tayo nga agkakabsat iti apo. Kung nati sasao ti Diyos, masapol ama na nga asi kayo, akas kan ni amayo ama na nga asi. Ha? Kinaasyan mi ni Nana Gracia, gapot agmay-may salakat nga ruden. Kan saan pa yan ang makapagtrabaho para iti panagbiag na. Kat dayta nga'y naramit mi, nagtaod iti puso mi. Nagsayaat kayo no kasta? Tila maibaga, Carla. Saan nyo abaybay-an ti inayo? Kitaan nyo ti amayo. Sakbay anatay. Kinalikaguman na amakita na kayo ko mga anak na. Namin ano kay nga inawagan. Ngampulos adi ka imay. Kat sakay tula imay, idi maitabunan. Pimusay ti amayo analiday. Gaputa saan nyo man lang nga inikan iti importansya, tikid daw na. Marta. Ngam tinaskan ita. Nakaamiris kayon. Kat saan ko man ang maulit ita iti inayo. Uwan, Marta. Saanan ang maulit? Katagyaman kami, iti kinamang nga asiyo iti inami. Binaybayan mi.
ngam adda kayo anang litop. Sa anak asumurot kada kayo anak ko, iti panagsubliyo ijay syudad. Tadyak mapanawan ti balay tayo. Ken kayat ko apasukay ti daga tayo, tasayang met. Sige nanang, pasok kayo lata. Sino ti mang sukay nanang? Ni Greg, awanan ti sa balipay. Mapagtalkan a tao ni Greg. Saan kami amakibiyang iti dayta nanang? Da kayon ti makaam mo. Sige nanang, awan parikot iti dayta. Ngam mo umaydak kumalat ta sa rungkaran Ipasyaryo kumadagiti apok, takayat ko ida makita. Uwan nanang, agsubli kamin to, kat kadwami dagiti apuyo. Talo dagiti anak ko, nanang. Duamot kanyak nanang. Maala anak ko, sa paila kuma, takanayon kayo nga agan-anad. Agyamanak ka na kayo nga agasawa, Marta, Greg. Nasaya at kayo launay. Nana, Agyamanak, tauray saan kayo akap-kapin kat kakasyan daklata. Imbilang dakan kas ina, Nana Gracia. Imbilang kayo matkaspod no nga anak ko. Kat tidagak, Greg Barok, ipaimakan ka. Kat sukayam kuma. Sige, Nana. Saan abalay? Ta nagsasarita kayo matan kadagiti anak yo. Sayang mat nga agpay so ti dagayo analawa. No saan amasukay, Nana? Wan, isoan ni Greg ti makaamaw. Kat kasupapak ti kinaimbagyo kanyak. Ipanagan ko kada kayo nga agasawa dayjay adaga asukayan nyo. Ipatawid ko kada kayo, anak ko. Nalawa dayjay kas nakitam, Greg. Nana. Ngam, kasanon dagiti anak yo, Nana? Agpatulong ak iti abogado, tapno awan ti rumso aparikot. Kan maysa, naglawa ti dagak dito ipatad. Kat dayta ti para kadakwada. Nana. Nana. Nasaya at kayo at tao. Manangaasi kayo. Iso akayat kayo asupapakan. Kan maysa, napatag kayo mat kanya kasanga pamilya. Imbilang kayo nga anak ko. Iso nga agpapada kayo kadagiti anak ko, apatawidak. No mga asi ka, adala taagor uray ken ka, a bendisyon. Tati Dios, bendisyonan na, dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Insurat, kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.